Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Hás gorí gorónor bútore kissú Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol mozlum ókkol táigiyoi goi de ítarare Moge adde Bormaye noiya gorí arbar genocide gorá cúru goijjé de hín dekíyore kissú hotá hoitám mone hoó de bazi ókkol. Ehón ehón solede hálot onora fúnor dekór. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, yar age zendilla military ókkole IDP camp maze gola felaiyé, héndilla hálot ókkol gorór bútore hár maze onora fúno. Fara fara tuli di felaiyé, manúic ín dóri yore de asé ítarare Mog bagittú zennor maze mone hoór yían maze nigiyé goi. Toi ítarar ki hálotor, iín hono hone ki hóbor dóri no farir. Ar dhákottú net wagaira bon, telifon wagaira bon hísabe Moge ki ítarare mari felaiyé naki ziañta raikké, hon hálotot asé, yíano hóbor loi no farir. Ar dhákottú Moge yían tuwaiya buli hoiyóre karfi lagai diyé, raitta neeli no fare. Tar mani ezzonor hóbor ezzone loi no fare de héndilla hálot, ek farattú ar farat zai no fare de héndilla hálot Moge gorí felaiyé. Toi dekír de Rohingya ókkol asé de ínoró de asé, hás gorí Moge furai felaibó bazi ókkol, yar age zulum goijjé de íno Moge goijjé de, ehón zin gore Rohingyare íno Moge gorédde. Tóile Rohingyare hone zulum gorédde, Rohingyare hone genocide gorédde, ín murubbi ókkole zani fariyóre, murubbi ókkolottu mumikka ki gorá foribó de yían, hás gorí añí Rohingya murubbi ókkolor muháte bazi ókkol. Onora ekkán hámica hotá hoó de, tuáñra ailla saiccá maincór fuain, tuáñra muzujja maincór fuain, muzur hári hoó de maincór fuain, tuáñra politics no buzó, tuáñra siyasot no buzó, endilla endilla hodún hotá hoó de, accá thík asé. Añára ailla saiccá maincór fuain óileyo, muzujjar fuain óileyo, añárattu elóm no tákileyo, añára cóño maincór fuain óileyo, lekin añára 60, 70 bosór man ducmon ókkolor lati biza háite háite de asé, añárattu kissú tojruba ói giyé goi, mumikka ki goríbo de ziníc yían, añára giyói de zomanar híinore nain gorí sailé, andaz lagai sailé, añára buzí fari. Toi yían loiyóre, hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, activity gorédde murubbi ókkol, decór bútore asó, baáre asó, onoráre ekkán hotá hoitám mone hoódde, hás gorí mor báiyain, koumore hone zulum gorédde, hone koumore genocide gorédde, iín zani fariyóre onoráttu ettefak edde unity ónor beci beci zorurot ói giyé goi. Onoráttu ettefak edde unity óiyore, koumor muúntu aiyóre koumore hoó foribó de, añára bekkúne mili zuliyóre Rohingyare hone abbar genocide gorédde, noiya gorí genocide gorá cúru goijjé de, iínore rukíbolla buliyóre añáráttu ki gorá foribó de ziníc yían añára ettefak óiyi, añára gorí zair, fura koum añáráre support gorí zo, añáráre mani hoóidde hotá iínore onorá mani zo. En hoiyóre onorá zodi online maze aiyóre abas dódde óile, añáttu zeddúr tojruba asé yían loi hoóidde koume onoráre matát loibó. Koume onoráre matát loibó, lekin onoráttu ekkán ettefak edde unity óiyore, onorá murubbi ókkol ettefak edde unity óiyore, añára Rohingya ókkolore arbar noiya gorí hone genocide gorédde iínore buzí fari, zani fari, koumor muúntu saf saf gorí hoó foribó. Añára ettefak óiyi, añára gorónor bútore asé de maa boinain, baf báiyain ókkol, mozlum Rohingya ókkolore basaibólla buliyóre añára de asé ekkán rasta ektiyar goijjí, ettefak óiyore, en hoiyóre onoráttu online maze aiyóre koumore mani dawot diya foribó. Hétun maze mor bazi ókkol añí dekí de koume onoráre age zendilla goijjé goijjé, onorá zendilla goijjé goijjé, iín bekkún emmikká rakíyore. Ehón muúmikká ki gorá foribó hoódde yíanor maze añí dekí de zodi onorá hókkor uore aiyóre ettefak edde unity óiyore zodi abas dódde óile, wallahil azim koume onoráre matát loibó. Añí nize yó matát loiyum. Zendilla yar age añárar Óuciyo Mem sáb age zendilla óibo goi, age ziín goijjé goijjé. Lekin ehón hédin eggúa zennúa space diyé, alhamdulillah, macállah, macállah. Íba ziyán hoiyé, yián ekkán añárálla Rohingyalla bout beci. Thu Mya Naingore ze hotá hoiyé, Thu Mya Naingore ze hotá hoiyé. Ó báiyain, Thu Mya Naing zodi insánor fua óiye de óile, Thu Mya Nainge buzí faribó. Ruáingar ducmon honnúa hoóde híyan, Mok aijja no, beiyín ókkolor zoman lóti, zendilla yar age aññí hoóilam, Moge Ruáingar beiyín ókkolore, beiyín ókkolor zomanat hítara kúb gorí gorí gorí, hátta nam foijjonto bodoli di, Ruáingar tammáin híinoré buzái felai. E Mogor de asé killing goijjé, e tammáin faiya cíñ ókkole. Tóile e koumi fosad Ruáinga nái hoiyóre de asé, zibá uggúa abas diyé, ítarar koumor bútore gólai di felaiyé, yiánor zoriya aijja foijjonto Ruáingattú genocide há foijjé. Tóile héndilla horkot yíaye cúru goijjé, ziyánoré añárar óu Cúaib Mong sábe de asé clear gorí hoói diyé. Tóile ehón óu Cúaib Mong sábore fura Ruáinga koume, añár zeddúr zana asé, fura Ruáinga koume ehón híbare support goré, aññí nize support gorí, alhamdulillah. Age ziín goijjé goijjé, ehón koumolla ze abas tuillé, íbaye hók goré buzí fariyére. Yián koumolla bóli bout beci, Allah íbare aró mozid Allah muúmikká toufik douk. Óde óde, óde óde héndilla, híbar dóilla, onoráttu e óu Cúaib Mong sáb loi mili, onorá zedún Ruáingar activist ókkol asó decór baáre bútore, ze onoráttu íbaye hoódde héndilla gorí awas ettefak edde unity gorí diya foribó, hók goré zahér gorí diya foribó. Ettefak edde unity óiyore onoráttu decór bútore Ruáingar self defense gorí asé de, ítara uddúa onorár loi left goríbo. Yar age Ataullaye hoóide asé, añára doroza hámica kúla, onorá añárar loi mili zuli ham goró, añára onorár loi mili zuli ham goríbolla toiyar. Zodiyó no milódde óile, onorá eddá hottú lamiyóre ducmon loi mukabela goró, híin yar age bout bar hoiyé baiye. Toi étolla hoóidde bazi ókkol, onorá murubbi ókkol, hás gorí iínoré rukíbolla bóli, noiya gorí e Ruáinga koumoré ziín abbar Moge hás gorí genocide goríbolla step cúru goijjé, plan cúru goijjé bazi ókkol. Yiánoré rukíbolla, nizor koumoré basaibólla, onoráttu murubbi ókkolóttu ettefak edde unity óiyore ham gorí za foribó, zendilla añárar óu Cúaib Mong sábe hédinna zibá speech diyé, héndilla onoráttu ettefak ówa foribó. Híbar hotár maze fura koume aññí dekídde support, aññí nize yó support yíanor maze, aññí nize yó yíanor maze hát milaiyóre ham gorí zaiyum zeddúr fari, bazi ókkol. Étolla hoóidde, ó mor Ruáinga bazi ókkol, murubbi ókkol, zará baár decór maze Ruáingar activist or namor uore onorá ham gorór, onoráttu nizor mukóttu hoó foribó, honíkare dalal dóri no, honíkare speaker banai no, onoráttu nize baze aá foribó. Murubbi ókkol, aññí nam no hoóir, ehónor douror maze baár mulukot neeliyóre dhoilla bodhoilla tonzim ókkol banaiyóre de asé, Ruáingar hókolla bóli ham gorór hoódde murubbi ókkol, onoráre hoóidde, onoráttu nize baze Zoom conference or maze aiyóre, online or maze aiyóre koumoré hoó foribó. Añára ettefak óiyi, Ruáinga koumoré arekbar noiya gorí genocide gorédde híin honnúa, íba honnúa, añára hoói fari, e Ruáinga koumoré e genocide ottú basaibólla bóli ki gorá foribó ziníc yían añára zani fariyóre, añára bekkúne foóila cúrur maze añára activist ókkol ettefak ói, añára fura koumoré dawot didde, añárar fúañti sáñt do, én hoó foribó. Héndilla zodi hoó de óile, ó bazi ókkol, koume yó onoráre support goríbo, aññí nize yó onoráre support goijjúm, ar Ruáinga koum ziín decór bútore asé, ítara yó genocide ottú basi zaibói aññí dekídde. Ó báiyain ókkol, e dour solodde íbar maze fitna fasad goríbar okto no, inca hékarot goríbar okto no, íba zendilla óibo goi. Yar age hoóiban, zendilla onorá hoiyó, tuáñra cóñça maincór fuain, ailla caiccá maincór fuain, muzuijja ókkol, tuáñra siyasot no buzó, en hoói de híin añára tók, accá thík asé, añára ebbar kiccú no buzí. Lekin onorá e koum sára, e koum sára onorá honódin activist gorí no faribá, ar activist goródde murubbi ókkol, koumor support sára onorá honódin koumor murubbi boni no faribá, ar koumor ham gorí no faribá. Onorá mon mani ham goródde óile, yar age goijjé fán bekkún fel ói zaibói bazi ókkol, héndilla ham homikká no goijjó. Aijja foijjonto só onorá murubbi ókkol, yar age ki no accíl né? Accíl. Hátiyar dóijje tonzim accíl. Hé, siyasotor paáñçor maze politics loi de asé, duniyar loi lobby gorédde héndilla murubbi ókkol accíl. Tar baade yó Ruáinga koumottú genocide há foijjé bazi ókkol. Muúmikká héndilla genocide no há fán. Onoráttu murubbi ókkolóttu hás gorí ettefak edde unity foóila cúrur maze koumor hotá ittar rakó. Koume onorár hórkot dekíyore onoráre koume galali gorédde, koume zuta maredde. Yar ehón koumoré de asé hoggúa gorónor bútore asé de híinoré zottór maze e Moge hás gorí de asé genocide goríbolla bóli tará de asé zibá zibá plan loiyé. Bazi ókkol, onorá zani faró, onorá hoói faró, fura koume zane, duniyaiye zane, ítara yían mothoiya bóli hoói zibá amin elaiyé, karfi lagai diyé, raitta nil no faré. Eddá hottú net bon, ar eddá hottú Moge fara ókkol tulí di Ruáingga ókkolore hoçé loi zargói, ki mari félaiyé, ki ziañta asé, náki ítarare hon hálotot asé, Ki hána fina no dim náki mari féler? Iín honíkiye no zano bazi ókkol. Militari zoma hókumot accíl diya, ziín IDP kemor maze e golai aijja 12-13 bosór foijjonto. Ítarattú homse hom, ítarattú hóbor óile for. Añára endilla hálot así, endilla bura hálot así, añára háito no fari, loito no fari. Lekin abas óile fúnor. Ítara Moge ziín loi zargói, honó abas uddá fúna no zar bazi ókkol. Etolla hoóidde Moge yar age jenosaid goijjé dé, goráiye dé ódde Moge, ehón abbar cúru goijjé dé jenosaid gorá noiya gorí, ódde Moge. Iín bekkún zani fariyóre hás gorí Rohingyar murubbi ókkol. Añí arekbar hoóidde, onoráttu foóila cúrur maze koumor hotá ittár rakó. Onorá ettefak óiye dé óile koumó ettefak. Añí eddúr maze challenge di hoóidde, incáallah, biiznillah, Allar modot loi. Onorá murubbi ókkol ettefak óiyore zodi online maze aiyóre, hókkor sáñte Rohingyare hone zulum gorédde, hone jenosaid gorédde, yíanoré zani fariyóre, íinoré rukíbolla zodi online maze aiyóre zodi ettefak unity óiyore zodi onorá koumoré dawot dódde óile, añí challenge di hoóidde, koume onoráre matát loibó, añí nize matát loiyum, bazi ókkol. Añára no buzíle no buzíri, lekin muúmikiyar bura hálot dekíyore hoóidde, onorá zodi koumoré basaito sódde óile, onoráttu ódde mata foribó, ettefak de unity óiyore. Onorá foóila cúrur maze murubbi ókkol ettefak óiyore, online maze abas do, ar koumoré zulum gorédde, jenosaid gorédde, íinoré rukíbolla, onorá tour torika híin koumoré zanai do, keéngorí ruká foré de híin. Koume onoráre matát loibó, koume onoráre support goríbo. Koume onorá zodi support gorédde óile, incáallah, biiznillah, Allar modot óibo, hár ham onorá muúmikiya, mani, aumiyumú faiba, ziti faribá, incáallah, biiznillah, yían ame Allaye modot goríbo. Etolla hoóidde bazi ókkol, añí arekbar hoóir, ó murubbi ókkol, zará baár mulkot neeliyóre koumor activist namor koumor dase hókkolla buli ham gorór hoór. Onorá aijjó duwá manúic ettefak ói no faro bazi ókkol. Zodi muúmikiyó héndilla hálotot táile koumoré onorá hosúr di no faribá. Lekin koum eddúror maze gorónor bútore asé de híin, eddúrot fúrai zaibói, ar baár mulkor maze asé de híin ó decór bútore zai no faribó bazi ókkol. Moge hás gorí beci deri óite iín plan program gorí aiyédde. Iín onoráttu buzá foribó, onoráttu iínoré rukíbolla zendilla gorá foré, endilla onoráttu gorí za foribó. Añára yían no hoóir, Arkanor zominor maze Mog tái no faribó, Rohingya, bana Rohingya dec yían hókumot goríbo de, añára yían no hoóir. Arkanor zominor maze añctó koum asé, Arkanor zominor hókdar. Ítarattú furafuri hók faa foribó. Ítarattú furafuri hók faa foribó. Mogó Arkanor zominor koum. Mogóre añára dhákka mari duñrai dite hoóidde yían no. Lekin Moge ziyán gorér ehón, Rohingyare hókottú maárum gorí, Moge Rohingyare gulam banai, zindigi bór kiyamot aibán, ítara dase rakíbolla, ítara plan gorédde bazi ókkol. Yían onoráttu buzí fara foribó. Añára Mogor sáñt no diyán hoóidde no. Lekin zendilla torika loi diya foré, héndilla torika loi do. Zendilla wada hát gorá foré, Mog loi adde Rohingya loi, héndilla wada hát goríyore United Nationor muúntu zai, gaa gaa no. Yar age zedún héndilla wada goijjíl, bekkúnore fel gorí felaiyé, cancel gorí felaiyé, Mog ókkole iín, ítara zendilla beiman koum, zendilla kafer, héndilla ítara hár wadaye kafer. Híinor wadar honó guarantee nai. Bout wada yar age bout saicúk goijjíla. Híin ítara óde óde théngor tole di felaiyé bazi ókkol yó, onorá United Nationor kúla damagar honó faisala sára, koumor mocora sára, zodi Mog loiyóre milódde óile, híin Moge no manibó, age zaiyóre tarár moksód hásil óile mottor, híin bekkún théngor tole di felaibó. Ítara hár woktór maze, online maze aiyóre hár uggúa Moge hotá yían hoódde onorá dekór. Hátta ei ziín dase Rohingyar bafdadar dinna ducmon, Rohingyare jenosaid goijjé iínor zor, Dhaktor Eisingiyai ki hoiyé onorá fúinno, aró héndilla dase Rohingya giya Mogor siyasotdan ókkole ki hoór onorá fúnor. Rohingyare añára age yó dase théngot zuta banai rakkílam, ehóno matá tuilto no diyum, hé, ar Arkan yíanoré Musolmanor decó honódin banaito no diyum, en hoiyóre abar zodi onorá fúnor, étolla hoóidde bazi ókkol, onoráttu buzí fara foribó, ó Rohingyar murubbi ókkol, hén de héddur maze zodi Mogor sáñt dóde óile, e Rohingyar mosola yían age zai honódino hál no óibo, óde óde gulami zindigi añáráttu ektiyar gorá foribó. Óiye de mouka ibá, ibár maze Allaye añáráre zeddúr goijjé, iín Allar hókum óiye, héndilla buzíyore, bazi ókkol muúmikká héndilla zulum añára no háibolla, aiyédde Rohingyar nosol nosol gulamittú azad ói, azad din zindigi goríbolla añáráttu kucíc gorí za foribó, hás gorí onoráttu. Ehón ehón solodde hálot iínoré gorónor bútore Rohingyare abar noiya gorí jenosaid gorédde iínoré rukíbolla onoráttu ettefak ówa foribó, ettefak óiyore koumoré hoó foribó, koumor support loiyóre onoráttu ham iín gorí za foribó, Rohingyare dase jenosaid gorédde iín ruká foribó. Yían óilde mor ekkán aros, hás gorí Rohingyar murubbi ókkolore, decór bútore baáre activist or namor uore ham goródde ítarare bazi ókkol. Age giyé de iín giyógoi, iín zoggói, ehón muúmikká ki gorá foribó de híin, onorá foila cúrur maze ettefak ói, koumor support loiyóre, onoráttu gorí za foribó. Aijja ekkán, ziyán niki nobi zinnar manúic fózun dóri dóri félaiyé, hoódde dhahañt no bísinnar. Toi onorá híyan keén buzóddiya? Híyan onorá keén buzór hoói no farom. Mor buz óilde ítarar loi APBn fulic ókkole bicí bicí foicá hamaiyé. Ruáingga koumor hálot bodoli giyé goi. Toi iíne itaráre mari félaibo, dóille mari félaibo. Toi itará muhábbot gorí APBn fulice dóriyoró ziyólot golai dé no mari no féle fán, mari féli no fare fán eri, híyan buzó goi. Toi iín de asé aziya eteddin foijjonto dhahañti gorédde, Ruáingga koumoré dhahañti gorí gorí borak gorí hádde APBn fulice. Eteddin kessú no hoór, aziya kella tará dóra forer. Dhahañti iín añáráttu mari féla foribó dóri dóriyoró. Añára ze honókiye Ruáinggar hélaf goijjé rifúzir mazé, híin manúic uggúa no rakíyum. Añár baf uggúa, añár fua uggúa, añár uite uggúa, ite uggúa, iín añára honókiyóre no rakíyum. Iín zodi rakí dé óile ódde kensar biyaram raikké faribo. Biyaram ódde foida óibo. Arkanor zobin hoóde íba endilla pak óibo incáallah. Entezar goró, endilla pak ói zaibói. Eçé nafak manúic tái no faribó. Ar ziín niki Bangla RSO, Mangla RSO nam dórer onorá, gulam ókkole, tabbe ókkole. Toi iín hon maincé dórer híin añára hoói fari. Iín nam dóra no foribó, Arkanor zobinor mazé Bangla RSO hoóde iín no zaibó. Bangla RSO no zaibó. Edinna Manglattú 500 manúic de feçáiye, manúic foóñicce bóle, giyar mazé Mog bagir héçe. Mog bagiye hoódde tuáñra luwai luwai táko goi, eçé baáre no nillo. E 500re 50 banaiyóre, eçé duniyaittú mai maiyaré thiañ tuillé de hóbor faiyí añára. Hé hotalla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, Bangla RSO decór bútore zodi Arkanor zobinor mazé foódde óile Mogoré no mariyóre age híinore hótom gorí félo. Mog Bormáre no mari híinore hótom gorí félo age. Iínor duara añáráttu dec sára, koumiyot sára gulam bana foijjé de. Ei beiman munafik iínor duara. Te hétolla iín de asé itará, Bangladecór ziín de asé foicá hamaiyé de hodún de asé, ofisar ókkol asé uwá Bangladecór rifúzir mazé eri. Itará de giyar mazé aiccé buli hoó, ki nam hoó, bank, nam no aiyér, Ostréliya giyé fán héndilla buli. Thiañ gúc diyóre e rifúzir kempot aibólla fulic ókkol toiyari táke hoódde. Ziín niki bodola óiye, ziín ofisar ókkol bodola óiye, híin meliyar meliyar thiañ loiyóre górot de asé, giyé tomacá goijjé hoódde héçe. Nuaháilla tuaháilla eçé aiccí diriya. Te hétolla bazi ókkol, añárar koumoré bicí zulum goijjé, wallahil azim. Añárar koum ibá zulumoré bordac gorí fare de, híyan onorá soó. Yá de asé itará, duniyait mazé gom dahádde niki añára APBn fulice de asé, dhahañt dórir héng hoódde, dhahañt ín banaiyé de itará. Tablet biyari hítara banaiyé de. Ruáingga koumottú eddur cóoc nái. Hítara banaiyóre giya háibolla. Híinottú thiañ loiyóre háibolla ítara híin banail de. Te híin Ruáingga koume zottó diya mari félaibo de híyan dekér. Híine ziyólot gólai diyé Bangladecór hókumotor mazé. Bangladecór hókumote ziyólot gólai diyé. Híyan ekkán tarár musáada gorér diyé. Aró dóribo. Tóile dhahañt hoó de híin, zintú fai híntú mari félar dóile, hítara bálai gorér héen hoiyúm añára. Dhahañt hoó de zintú fai híntú dóri mari félar dóile, manúic íba bála héen hoiyúm añára. Híinoré honó rasta di no faribá. Añárar koumoré endilla saliyóre, salon loi zali zendilla saliye, héndilla saliyóre dán sára bana foribó. Toi tuáñra, añárar dec, añárar dece de asé zomine añárar mataibó. Ó Ruáingga koum ókkol, mor gaar uore aiyóre tuáñra gór bañdó, wái héen hoibó. Ruáingga nafak dalal ókkol, elómdaror namor mazé ki nang hoó, lidar, Ruáingar lidar hoói hoói koumoré besedde híin. Zintu fa híntu, híinoré beizzoti goró, híinoré izzot nodibá. Faile zuitor faile hoói mari félo. Ek lombor sobse foila munafek hótom gorá foribó. Kaferor maitto no hoór lai. Age munafek mari félto óiye. Baade toi hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, iín onoráttu bála lagibó, fulic giya dhaháit dóri féle, rong goré, iín dhaháit tará banaiyé dé, diyuti háibolla. Toi yá zettómma diyuti hái no faribó, ó nobi zene zettómma hótom gorí félaiyé, diyuti zettómma hái no faribó, iín dóri dóri óre taráttu kessú loddir. Toi hé hotálla, iín onorá yián no buijjó, tará bálai gorédde yián no buijjó, kiyamotor dino no buzíba. Bangali agor buzurgo bacót yián ekkán asé de no né? Mokkari se hali na bacót bóli. Toi yián buzó goi, zitará buzí faro, hítara buzó goi. Báñgi hoilé de asé, beggúne buzíbo. Héndilla. E hotálla, bazi ókkol, báiyain ókkol, iín Allar gozob añárar uore ende no aiyé. Añára bálar hókum buraittú no rukídde hétolla, nizor koumoré nize sóiyi no gorídde hétolla, añárar uore azab aiccé dé, dec sára koumiyot sára óiye dé. Añára tabbe dalaroré sáñt di, hás gorí alem ulama ókkol. Ziín modorosa dila, iín beggún dabbe adde dalal ókkol. Dalalor foicá loi, tabbe ókkolor dalal foicá loi aró háiye di. Kiyá? Tarare mari félto no hoó fán, tarare basa fán. Añárar sókor uore uggúa ricúot kur tabbe moille 2 lak 1 lak thiañ dile, ebbare zaiyóre góror mazé lep façi boi, háñdi de asé ki nang hoó, nakottú, mukottú faní fán hái, baade Jonnotul Ferdous mazé zaga di féli. E Israel to mazé, Israel koumoré héen goijjíl de bóliya. E gulam ókkole, tabbe ókkole, dalal ókkole, hítarar de asé zindigi, alem ulama ókkol accíl, hítarare e hókkor hotá hoitó no di, hókkore nahók banai banai, gumra óite óite fua fura koum de asé, din sára ói giyé goi, jahil ói giyé goi, kafer ói giyé goi. Yá yó añárar híba yó ódode héndilla. Hétolla e aleme su ókkole tuáñra mosola hoódde hodún maiya manúic asé yá. E munafekor fuaindóre zintu fa híntu beizzuti goró. Alemor namor mazé zindigi munafeki beiman ókkol mosola hoói hoói tuáñrattú de asé ki nang hoó, thiañ tulédde hodún asé, 700, 800 manúic tuliyóre baade asé, hín ek lombor beiman munafek alem hín. Hínor mosola fúde tuáñrattún, hítara zodi nosiyot goille, nosiyot fúde tuáñrar demak mazé no golibó. Te hín no fúinno, hín ókkol zalem ókkol, aleme su ókkol. Hínoré yó sáf goríbolla kucíc goró. Te decór bútore ziín niki maramari, uicá muicá hoór, hín sáf ói zaibó goi. Zibá bála óibo, híba Allaye jonnot, ki hoó, jonnotot dibo. Zibá bura óibo, híba jahannamot dibo. Maramari óibo, hín saledde Allaye emtán goredde. Te hétolla bálaye moribó, buraye moribó. Hínor mazé onorá báfi no faribá. Nizoré nize mozbut ói, nizoré nize, ki nam hoó, hátiyar loi mukabela goríbolla, mujahid bonibolla kucíc goró. Zani faille hínoré taawun goríbolla kucíc goró. Hítarare izzot ehteram goró. Gale de asé, hodún de asé, gal mari mari aró hodún natandar fuain bidecót aiyóre, foicá yó nai, kessú nai, ar ki goríbo, gal mari mari aró hodún galor moza maredde asé. Hínoré yó defa goró. Fuñir ókkolore hínoré defa goró. Arekkán Bangladecór hókumotor torfóttu elan goredde, Mog bagi loi, Mog bagi loi aró mili Bangla hókumote Rohingya koumoré repatriation goríbo buli hoódde yá. E hotágan fúniyóre ekkána gorí set maro sai. Ítarar iman hoddúr ói giyé soó tuáñra. Ítarattu iman asé né náki nai? Ítara musolman dec hoódde no né? Iman asé né nai, ekkána gorí soó sai. Mog bangi mariyóre untú hoilla hudá cíñai felaiyé. Yá bóle Mog bangi loi mailiyóre Ruáingga koumoré zulumor mazé dibolla. Gulam banaiyóre dibolla. Ripartisin goríbolla miting gorédde. Onorá ziíne lekáfora zano, onorá de asé itaráre ekkán gorí mukkán bon goró sai. Yián mukkán bon gorí do. Tuáñrar loi añáráttu, añárar Ruáingga koumoré tuáñrattú ripartisin gorá no foribó. Tuáñrar hotá añára no mani. Tuáñrar decór mazé ekká gorí aiccí de, afsór loiyé de. Duniyaré bisar dibolla. Añára bisar gánolla roiyé de. Tuáñrar hotá loi añára Bormá no zaiyum, Arkanot no zaiyum. Añárar hotá loi añára zaiyum de. Bormá loi tuáñrar loi ettefak óitto no diyum. Añárar manúic aiyí, añára ekku dine zendilla 15 dine zaiccí, 15 dine beggún zaiyum goi. Tuáñrar loi añára lendor fúta no goríyum. Muúntu zaiyóre. Tuáñra beggún goró. Ruáinggare besa kina goillé goró, uikká goillé goró, uikká goillé, mogor añára ripartisinor hotá tuáñra no hoiyó. Mog bagi hoóde híin Ruáingga koumottún honó cis fúta no híin. Tuáñrattú dhor lagedde. Tuáñrattú dhor lagedde. Añárattú Ruáingga koumottú honó cis fúta no. Tuñí Bangladecór Mog, Indiyar Mog, Nepalor Mog. Híin añára héçe táite no diyum. Añárar wotoni Mog ziín asé, híin tái faribó de. Ziín zaga zobin ola asé, ítara tái faribó de. Báca Mog añára héçe táite no diyum. Añára Ruáinggar zaga hári loiliyóre taráre diyóre bar mulukóttu ainné de, Moge ainné de. Hókumot tarár óiye hétolla. Bormaye ehón eddur no zane. Te hétolla tuáñra Bangladece añára Ruáingga koumoré ripartisin goríbolla tuáñra hotá no hoiyó, tuáñra fistú corom faiba. Tuáñra corom faiba de. Tuáñra añárar kanunor sombonde luma no matiba. Tuáñrar honó hók nai. Aijja 6 bosór foijjonto bana zulum goijjó de. Añárar honó faida no goró. Tuáñrar faida goijjó de. E hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, onora Bangla hókumotoré zano. Tuáñra añárar ripartisinor hotá no hoiyó. Añára zaiyum boi. Incáallah, mas 2 macor bútore zaiyum boi. Añárar decót añára goliyum boi. Añára ziyán bisar diyé, bisar gánor fáisala añára bori di. Zulum goró, zikká goríbo gorók, han lagai dibo bori di. Amottú tuáñra añáráre besita, Mog bagiré besita. Tuáñrattú héddur iman asé de niya? Hái re afsus. Ruáingar dalal ókkol loi mili zuli de asé ki nang hoó, Ruáingar hók sat din mari felibolla rasta banai dila. Híine zettó no háçer yá hoó de Ruáingare besi. Duniyaire hoiyóre Ruáingare besi fari no sai. Natanza hotá no hoiyó. Corom sára hotá no hoiyó. Munafiki hotá no hoiyó. Beimani hotá no hoiyó. Iín beimani hotá. Tuáñrattú iman nai de tolla en hoó de. Añára honókiyóre no mani. Honó enuji menuji folana dosana, ziín gulam ókkol, tabbe ókkol loi tuáñra hotá hoór, iín añára no fúni hotá. E hotálla, onora añárar Ruáingar ripartisinor sombonde, Ruáingar insáfor sombonde tuáñra bilkul no matiba. Tuáñrar bútore ki asé? Tuáñrar bútore hók asé niki? Tuáñrar bútore hók asé? Tuáñra musolmanor bútore asó niki? Ín torika félai dógoi. Ruáingga koume tuáñrare no dhora. Ruáingga koume tuáñrare no dhora. Ín beci beci de asé ki nang hoó, zulum gorer, bordac gorí no fari, honó boitta han lagai diri di. Nizor beizzuti óibo buli. Ehón honó ekkán goille mottor Arkan Ruáingga Salvation Army bazai do. Híyanolla buli óre Ruáingga koume nizam mari di. Rifuzi hodin beggún Ruáingga, Arakan Rohingya Salvation Army, beggún Arakan Rohingya Salvation Army ma baf ókkol, fuain suain ókkol. Tuáñra aijja 5-6 bosór foijjonto ARSA buli hoó, zedún maincóre zulum goilla, zedún manúic beci mari félila, zedún manúic ziyól galaila, córom sára hotá. Añáttu Rohingyar nam dórodde, córom nái tuáñrttu? Córom ekkán nái? Tuáñra tuáñrar riparting gán goríbo. Tuáñrar loi añárar loi honó seng nái. Tuáñrar ga tuáñra. Añárar ga añára, Rohingya, Rohingyar ga Rohingya. Añára honikka represent no zaiyum. Duniyare bisar diye diye bisar gán funiyum de. Añára hín añára hañdole zaiyum boi. Yián onora hoi do. Bangladecor hoi do. Kintu zas añárar GM Abdus Salam Badda kissú hotá hoi aiccí. Cúkuriya, Abdus Salam Baddar beca beci cúkuriya. Hiyar baade añárar, añár cóñço bái Mastor Taker, alhamdulillah, tañí yó mati aiccí, jazakumullah khair. Mul hotá óilde mor báiyain ókkol, Arkanor mosolar modé Arkanor itihas din din faldai zargói. 9 October or lóti ei ehón foijjonto soledde situation ore kiyal gorí ore saile din din bec kom óiyoró aiyér. Rohingya koum zasé zeto successful ór, toto ducmon beci barer. Rohingya koum zeto successful ór, eto Rohingya koum zulumor cikar boner. Rohingya koum zasé zete muúmikká boçíyoró aiyér, ba zasé cókticali uddecce zasé boçíyoró zehón aiyér, héeñte zasé ki nahó, boro boro azab ókkol zasé Rohingya koumor fiçor uore uçíyoró aiyér. Aijja hé zagagánor modé aññí edde onor understanding, mocuwara ba hámdordi ba unity, ettefaki, iínor ikká kiyal gorí sailé asman ar dec zobine tofat. Eçé añára zedún báiyain ókkol así, beggín ARSA supporter ba kessú zasé manúic zasé ARSA supporter noó. Kiyá hín zará GM ókkol asé, tará becók buzé, zane. GM ókkol yó zasé, taráre hánna kane noraké. Híte ítara eddúr foijjonto GM ókkol yó cúzuk di, hítar ek din, dui din, tin din, sair din baade óliyo tar zasé asól moksód ziyán asé híyan koumor bazaror modé uçíyoró aiyé. E híyanolla buli GM ókkole zasé ki nahó, ei sofor goríyoré zasé ducmon híinoré zasé raké. Ba balat aibó. Ba zasé honó ek din buzíyoré zasé manúic íba balar rastar modé foóñsibó. E cúzuk híba zasé GM ókkole di tákibo. Mul hotá óilde mor báiyain ókkol, ehón Arkanor zobinor mosola, Arkanor zobinor hálot, Mongdu Busidongor hálot, 9 October óilde híyattu baró tin double zulumor cikar boner. Aijja gór sára, bari sára, hána sára, hoós sára, ei Busidongor maa boinain. Ar hás gorí aró añárar Mangalar hotá hoitó saidde. Aññí ze farar hé farar hotá hoitó saidde. E Mangala, ettór Mangala yián só só hókumote foijjonto fotóme no lare. Fisóttu laijjé kiyólla, laribólla cúzuk faiyé kiyólla, cókti faiyé kiyólla. Onoráre yián hoitó saidde, ziyán Mangala asé, Mangalar modé diyán kinsekkáin. Ekkán óilde Feranfuror hálor matá loiyóre doóintu Abbu Jorar kuna loi. Arekkán óilde ei zasé ki nahó, ziyán Mangalar Moppar asé, híyot ekkán. Abar untú mazá hále fosímtu zasé, Rohingya dengor címar ziyán Mangalar kuna loiyóre zasé ki nahó, hálor muk loiyóre ziyán niki kinsekkáin foijjé, yá ekkán. Untú zasé Rohingya deng ekkán zasé, sekkán sei nái. Ei ze rasta híyanor modé endilla safety, endilla security force toónor baade Mopparar modé Mok e hadde accíl, Tarfore zasé zedin Mog bagi aiccé, hédin zasé Mog pablik hín zasé nizeré nize zasé hoikká hoikká dáiyo Rohingya dhoóñr hín de giyé goi. Óine ze Mogoré militari hoi faitto de tuáñra táko, tuáñrar sefti lla añára eçé así. Héen hoi faitto. Militari mana no goré Mog pablik ókkolore. Tóile tará ilibili zasé assóre loiyé goi. Yar baade ar zedin cúru Mangalamor zasé giya átiyar marer ek din age. Mog bagir aónor baade Mog bagi militarir hóbor diyé de Rohingya dhoóñr gáñthi. E gáñthi híyanor modé ki na hoó, híyanottú zasé 10 zon náki 12 zon otóba monot nái, 20 zon náki 22 zon hoiyé monot nái. Ei fulicor tim uggúa aiyóre zasé, ostoro só zasé ki na hoó, Mogoré loiyóre selenter óiye goi hédin. Tóile tarfor din ana Urussul lorai óiye diya. Buijjó né ze? So, ehón tarár zasé ei Mangalar kessú manúic, ziín cókticali manúic accíl, manúic otóba foisá horir cókticali diya. Foisá horir don doulotor modé cókticali manúic accíl. Manúic híinoré honó tossara bassara gorí félaiyé. Tóile Busidong háñrir modé beca beci endilla zasé, maa boináin ókkol, baf ókkolor zasé zulum gorér, mari féler, dóri féler. Ei cúzugor modé ókkol duckon hom noór. Mor báiyain ókkol, aññí fura zatiré, báiyain ókkoloré beggúnoré question gorír de ki, ei cúzug ibár modé ókkol sairikúltu Rohingya koumoré hottá de gorér. Iín tarár plan, militari de Mogor plan loiyóre duniyairé zasé suk bandi háibolla, duniyairé bula mutki diyóre daháiyoré zasé ki na hoó Rohingya koumor ricúre añzai felon, ar zasé Rohingya koum duniyaittú tofa ói zongói, hótom ói zongói. Tarár plan. Buijjó né ze? Tóile aijja ei cúzug ibár modé kiyólla añárar zasé, zetóte zasé ki na hoó, zulumor cíkar bonir kiyólla, ar añárar koumor bútore koum óiyoré nijjaton, nefiton, zulum, hé? Zulum hoónor baade yó foijjonto ze zulum goijjé hítar gulami óiyoré zasé nizor koumoré fúrai felaibálla añára kucíc gorír de. Yián zasé fura koumottú buzáiye foribó, buzí sindi baade iínor biruddé ekcen pablik ókkolóttu zasé ki luwa foribó de. Pablike sailé bout kessú gorí fare. Ze honó jinis gorí fare pablike sailé. Tóile añára pablik hodúnoré cúzug diyóre, ar pablik zudi beggíle mori zagói forer héen hoilé mor báiyain ókkol, Allar hañsé ki juab diyum de? Tui hókkor fotót moijjós né náki beimanor fotót moijjós héen hoibó foila cúrur modé. Te ki juab fán diba? Allah taala añár Rohingya koumoré buzíbolla toufik douk, Allah hédayot douk. Ó báiyain, freedom fighteror gurufór modé así de 500-600 báiyain ókkol. Beggílinor maa boináin zulumot, beggílinor maa boináin ottisarit. Aijja tuñí ar de aññí bidecót fori táikki buli, añár hefazotot así buli, añár maa boináin zulumot ór, ek fúça sokór faní félailé félaiyí, ba 200 thiañ dilé diyí, ba ek kora zobin besi dilé diyí, aññí zibon bórolla ekkuar di félaiyí de héen hoilé óibo né, añár de onottí noóibo toó. Hétolla mor báiyain ókkol, añára sokór faní de félaiyóre zasé, añára zasé moksód de hásil gorí nofarir. 100 thiañ, 200 thiañ hóros zahár diyóre toó añára de hásil de gorí nofarir. Ebar zasé akéri cesta óilde ki, añára zehón nize zaiyóre zan dito zai nofarir, añárattú zasé plan ar hoóitta gorí luwa foredde. Plan de, zará fobas pablik ókkol asé, bidecór pablik ókkol zará asé musáferot, taráttu zasé bout dóronor zasé ki plan ókkol asé. Te plan zodi táke de óile mor báiyain ókkol, ar hoddin baade goríyum eri héen hoiyóre ar zodi boi táki de óile, thaim ibár modé beggín koum fúra felaibó. Tóile aññí mocora diyum, añár Rohingya koumor activist óite, leader óite, president óite, ze duggún zati asé, báiyain ókkol asé, añár zatir bútore. Aññí beggúnoré hoitó saidde ki buli hoilé, añára lamba cómolla nosaiyum, baiththá cómor modé zasé, olfo cómor modé añára zasé zulumottú basibólla kucíc gorídde óile, añárattú zasé ki, ottóniti aró bara óibo, ekonomi aró bara óibo ARSAr. ARSA ye cúde Mog Bormattú mari mari loiyóre dec loilé noóibo. Aññí edde onottúna bara óibo ekonomire. One ze ARSAre cókticali goittó mone hoódde óile ARSAr ekonomi bara óibo, mozbut gora óibo, aró Rohingya pablik ókkolóttu zasé ziín niki añára zasé ottó dir, ottó dir ziín niki añára zasé thiañ foicá dir, añárattú thiañ foicá híin loiyóre noór. Añárattú 10,000 Mog loiyóre 500 Rohingyattu zasé mukabela gora óibo, mukabela híbar modé zitaiyó foribó, alhamdulillah, aga Allah badur usila Rosul. Añára Rosulore zodi mani dóile Rosule añárare Allar nobiye ze kessú hotá ókkol hoói giyé, e hotá híinoré zodi añára zodi esposto zodi foman dito saái dóile añárattú nizor dec nizottú hásil gora óibo, rokto diya óibo. Añárattú nizor dec nizottú bana óibo, Musolman kantri buli hoiyóre duniyair modé ekkán zasé ei sádin dec buli hoiyóre duniyabir muntu tuliyóre dahá óibo. Tóile añára zasé ki nobir ummot, cécce nobir ummot de yían añára buzíyum de, añára boni fariyum de. Hotá hoiyé de mor báiyain ókkol, awam manúic, elóm sára manúic, hotá hoiyé de héçe bútore hámaká búl táibo, kiyá ocíkkito manúic hísafe. Toi fura koum báiyain de buzí sindiyóre onorá akéri faisala lo, akéri faisala lo. Aññí hoiyé de héçe bútore búl ódde óile búllan ek kinare ero, búl yíanor zoriya ham noótto. Tóile ziyán faida óibo híyan loiyóre zasé añárattú muúmikká cesta gorá foredde añárattú. Ziín añára bajet ókkol dir añárattú bajet bara óibo. Ze zagat 100 thiañ ditam hé zagat mó 200 thiañ diya óibo añárattú ela. Kiyá añárattú dec lagedde óile, foran basa foredde óile, maa boin basa foredde óile. Añára ze maa boinor zoriya zasé bidecót aiccí, bála bála fuaidde fuaidde hábaibolla. Hé maa boin híinor zano basa óibo añárattú. Tóile zan basa foredde óile añárar ziín hamar híin añárattú héçe diyóre óileyó dec azad goríyoré añárar maa boinaindóre basa óibo. Tóile añárar hamani hálalor modé aibó de. Hotá, mukót ek hotá, endilla zodi maincór muúntun awaz dódde óile Allah tabaraka wa taala onorare hálak gorouk. Ín manúic no lager. Ruáingga koum ibá aijjó Ruáingga koum no bone. Koum zettún no bone, ibá ze gulam zettún banai félaiye, gulamor sifot aigiyói. Manúic ibá bála honodin hamor, bála hamor zuz zani faribó. Tóile báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, ibá fasekor jamaat no, ibá fasekor amir no, muminor amir. Mumin howa táibo, cótkora howa táibo, hétuwar amira. Ziín mumin asé, híbar amir. Toi onora añára ze gurufór mazé hotá ettiri hoi diya, eçé kiyólla? Yián ekkán gorí buzó. Tuáñr bútore munafiki asé de, hétolla. Tuáñr kún haram, lou haram, hétolla. Gulamor sifot boni giyói. Gulami hotá aibó. Arkan Rohingya Salvation Armyttú zendilla hók, Rohingya mozlum koum zedún niki asé, beggúnor héndilla hók. Zendilla hítara Allar rastar mazé lamiyóre lori dóijje, onorattú yó héndilla lori dóra foribó, zodi Rohingya ódde óile. Tui kiyólla hoiti? Tui zodi loriyó no dóille, koumolla ham no goródde óile, koumor musádi no goródde óile, hítare dei no faródde óile, tui kafer. Hé hotálla, Rohingya koum boniyóre, Rohingyar nam di koumore dúka no diyó. Rohingya koum boni, Rohingyar nam di koumore besa kena no goijjó. Allaye onore hálak goríbo. Hé hotálla, Gurubbátor mazé tákodde óile, báiyain de hotá hoódde óile, ezzonor kilif ezzone sibi dóri hotá hoiyó. Híyan óilde insanoti. Híte no buzér, buzái do. Kilif dóille mottor bóle guccá ói zagói. Guccá kiyólla ór? Tui gurufór táikkos kiyólla? Tui bái bái, ezzonor muhábbot ezzonore deháibolla, ezzonore sin forisoy óibolla no na? Te ezzonor hotá loi ezzone attack gorí óro. Tuáñra de asé ki nam hoó, ezzone ezzonore de asé ki nam hoó, gali guluc gorór. Ín kiyólla goródde? Ín goillé tuáñra Rohingya koum ói faribá niki? Faribá né? Ín báfa foribó. Hétolla aijja lóti zedún báiyain de maincóre koumore buzáito só, no buzódde hítare buzáito só, kilif dóri óre de asé ki? Buzáiba. Allaye hedayot douk beggúnore. Tuáñra hedayotor niyote zodi gurufót goillé de óile Allaye hedayot dibo de. Gulamilla guruf, besa kinalla gurufót goillé de óile Allaye hálak goríbo. E hotalla báiyain, koumor awaz loiyóre buzá za. Honnúa hoddúror manúic de, honnúaye ki gorédde, ín beggún buzá za. Beggúnottú átiyar dóran nan foroz ói giyói. Beggúnottú átiyar dóra foribó. Decór bútore asó, juwan, bura, beggúnottú átiyar dóra foribó. Decór bútore tákiyóre, ARSA-re dei no faredde asé, híinore kun mara mari no faribó, Allar gozob no óibo híinore, híinor uore. Hítarar uore Allar gozob aibó. Híinore honikka raái no faribá, híin hótom ói zaibói. Cáhi íba fatik golók goi, zeén goríba gorók goi, híba hótom ói zai foribó. Kiyólla koum íbare sáf gorí, finic gorí fela foribó. Zedin sáf óiba, hédin Arkanor zomine tuáñrare hoibó de, "Hó, tuáñra aiyó, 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 mor fiçor mazé gór bañdó goi." Yá baár mulukor mazé ezzonor ezzonor attack gorir. Baár mulukor mazé ziín attack gorer de manúic asé, ín añárar koum no. Sáf sáf hoói diyé. Hín biyari ókkol. Onora zibá niki Bera Solim hoór, aññí de Solimullah hoi. Bera Solim, hítar de asé aga guijjá bafo, híte ki goré de yián? Koum besa kina goré de. E dalal ókkol, tabbe ókkolor awaz de diri. Toi ínor hotá ki añáráttu fúni óro, hínor kiyólla mata forer, hínor añára kilip fúda no fúni. Waz uçí de ín fúda no fúni de haram. Hín besa kina goré óiya. Hítare ar noile córot gorí Islamor córot diyóre hoiyé to hoó. Din Islamor córot diyóre hoiyé to hoó. Koum besa kina no goré buli. Añára zindigi félai di di, ham gorí gorí. Feçe báte soli no farir. Cúddur biyari ókkol, Rohingya biyari ókkol, tura Rohingya koumor nam no dóriba. Aññí Rohingya, aññí Rohingya goré de. Ín dhoóñr dhoóñr munafek. Rohingyar nam di Rohingyare besa kina goré de. Etolla onora ínore forok goró. Hínore opposite hotá ín hoiyó. Ziíne koumor hélaf hotá hoór, hítare mut hábai do. Mut hábai diba de. Eçé honikka córma no foribó. Beggúnottú foroz. Arkanor zominor mazé átiyar dóron. Zai no faródde óile thiañr musaada goró. Thiañ di no farór, dua goró. Bas, hotá eddúr. Attack nai. Attack goré de íba baijjare nena di félo kintu. Córom diyóre beizzoti. Mazé hotá hoitó saidde, ze manúic niki dilor mazé wasuwasa asé de báiyain, onora hotá hoódde eçé buzíra. Manúic miliyó, miliyóre ettefakor sáñte en goró. En hoódde ín golot hotá no né. Ettefak haré hoó de? Ettefak haré hoó de yián sinó no age? Ettefak mumin muttokittú asé de ettefak. Mumin muttaki hoó de biccác wala, imandar wala. Te imandar wala ziín asé, híin ettefak ói giyé de no né. Allaye wal galaiyóre neelai félaiye de no né. Ziíne Arakan Rohingya Salvation Armyre hemayot gorér, híin imandar mumin muttaki ókkol. Ar hodúne ducmoni goríbolla hodún hemayot gorédde asé munafekor bútore. Hé hotálla bazi ókkol beggúne sine manúic. Ruáingga koumoré onoráttu sin diya noforibó. Ruáingga koum imandar koum. Tura gorí munafek beimanor duara koum de asé biccác sára ói giyé de. Hétolla munafek beiman ziín niki asé, iínoré onoráttun sáf gorá foribó, iínoré idi nofaribá. Ze honó zagar mazé awaz de, iínoré beizzoti goríba de. Alal alam beizzoti goríba de, Ruáinggar nam nodóre fanar. Yián óilde onorár hók. Yián hámaka gorá foribó. Zodi tuáñra musolman ódde, Ruáingga ódde óile, hók sóiyi ódde óile, rait sóiyi ódde óile, dec sóiyi ódde óile, iín añára córmai, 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 añára ítararé pawar tuli di di. Beiman ókkolore pawar tuli di di. Te hétolla iín onoráttu sobse foila híin demak mazé luwa foribó. Aziya ettefak, ettefak zibá niki lofzó hoór. Ettefak ziín óiye ói giyé de, ar ettefak mani nái. Ettefak ói maitto zaile buli óile tuñí dec loi faribá niki? Ettefak ói maitto zaibolla manúic ín hoçé? Ziín fathi hoór ín de besa kina goríbolla fathi baindí de na. Dhahait uçíyoré besa, baár mulukor mazé ziín niki asé híine besa kina goríbolla fathi banaiyé de. Sur dhahaitoré. Te hétolla beiman ókkol loi keéngorí tuñí milta hoódde? Miliyóre faida ki asé? Imandar loi, mumin loi mili nofaré. Híyan malle sán nodibó. Imandar foijjonto nafak ói zaibói. Keéngorí milibo? Zodi mille de óile beggún nafak, dec fúda nofaibá, hók fúda nofaibá. Hé hotálla golot awaz nodibá. Ruáingga koumoré ze maincé zulum gorér, Ruáingga koumor opozit gorér, híin decór bútore ze honó ki giyé de óile finic gorí félo. Nolager híin. Híine faida goríbo. Tuáñra nogoillé Mog bari mari félibo. Allaye Mog bakiyóre to mari félibo ói tarare. Kiyólla Allar wada asé endilla. Allar wada asé de. Te hétolla Moge tuáñrare añárar biccác nogorér, Mogor héçe faraiyé de óile, hítara nozane, demak nái taráttu. Hétolla nafak, tabbe, dalal, najaizor foin ókkol ziín niki asé, híin zeçé façe hótom gorí félo. Arkanor zominor mazé sede beze goittó noiddo. Lorai gorá noforibó onoráttu. Lorai zeddúr goijjó eddúr. Ar decór bútore de asé wa, marer, haçer, ongorer, Mog bagi ongorer, gorí kiyá farer? Tottú cen nái, tottú loçí nái, tottú fuain nái. Fuain ín lla fuçai edde niki? Marer, haçer dú hoibolla. Losana, tuiyo bonsana, tuiyo fathi bonsana, tuiyo ARSA alikin bonsana. Fua uggúa gola diyé na fathir mazé. Fua di nofaile ítare ehteram gor, izzot gor. Añárar fathi buli hoiyóre, muminor fathi, mujahid buli hoiyóre, ítare izzot ehteram gor. Sai tore hítara nosolibo, átiyar loi tuáñra nosolibo, mujahide tuáñra nosolibo. Ek kessú nogorí baade ode ode beimanor sáñt di koumore sáf gorí gumra goittó sodde óile Allar gozob tuáñrar uore aiccí de. Añára ettú fet fúta noforé. Moge maijjé hoilé fet fúta noforé. Ar fet nofure de. Kiyólla beiman ókkole maribo, hámaka. Allar wada asé nila. Tottú fathi uiththé de no né? Fathi mamma boittí ó. Híba gol, híba fuaindóre golai de, hítarare taawun gor, hítarare izzot gor, hítarare sool. Yián tor hók accíl de no? Toi tor hók zodi ódde óile, hítarar mujahid ókkolor hók nai tuáñre soolibar? E nafakor fuain, nafak awaz dódde. Ziíne ofisot gorér, saliyóre hótom gorí félo. Ín no lager añáráttu manúic. Ín sáf gorí féla foribó. Zedin sáf gorí faijjó, hédin zomine de asé tuáñre dhahaibó. Ó pak mumin ókkol, tuáñra aiyóre añár fiçor uore gór bañdó, héen hoibó. Ín beimanir duara, tabbigirir duara, ricúotor duara, añárar Allar naformani gorónor duara, Allar de asé gozob fela bondó óiye de. Córom no lage? Bar mulukot aiyóre, eé? Gulami goródde córom no lager? Suddigga suddir nafak ókkol. Hon foijjonto gulamir hon óiye de? Ze dece zaiye hé decor lengun buli ki gorer? Hókumot sóri gorer de no, tuáñrattú ende sóri gorí faitta de no na? Nizor hókumot sóri goríbolla, bidec no zaiyóre aiyacir sáñte solíbolla. Híyan de no sór. Suddir gulam ókkol, gulami hotá, gulami awaz dódde bar mulukot aiyóre. Hín félai diyó goi. Gulami awaz bon gorí félo goi. Nafaki awaz bon gorí félo goi. Zibá fathi uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, íbattú 50 fathi uiththé. Añáráttu honó fathir dorkar nái. Bangladecót ma fathi goillé gor goi, zikká gorí gor, añáráttu Bangla hoó de íba no lager añáráttu. Bangladec loi dhebal diya foribó, kiyólla nafak faraibó. Añárar decór mazé age ekkán maloré 10 tika maloré 10 tika besi de. Bangladec loi asá zaba zettók gorí félaiyé, pasport loiyóre ekkán 10 tika maloré 500 tiya hawaz de diya. Duha ókkol cíkki di. Tóile hétolla Bangla ARSA boniyóre zibá niki koumoré zulum gorér. Ín tuáñra dhahaiti goródde fathir nam diyóre. ARSA nái, ARSA táite bóle ARSA ttu uçán foitto. Etolla thík ói zogói, kolma foró, toba goró, za goijjó, goijjó. Tuáñrattú, tuáñrar honó zorurot nái, bar lidaror honó zorurot nái. Rohingya koumoré jenosaid goijjé, Rohingya koumor hók, Rohingya fura duniyaittú diya foribó, incállah. Fura duniyaittú diya foribó. Ar Bormai Min Aung Hlaing e zodi izzot saá de óile, híbaye redu ma ciña gorí dile mottor izzot tán faibó. Anóle izzot no faibó. MP Cómong palimenor zodi membor tákilo, eçé MP Cómonge ki goijjé, haré laf goijjé, haré gunári goijjé, bazi ól, WhatsApp or guruf ma ki goré no dehó no bazi óla. Ki hoitám? MP Cómong palimenor membor accíl de thaimor mazé kiyór gom táke, kiyór hóraf táke. Buijjó na? Eçé WhatsApp or guruf mazé Ruáingga ki hoór no fúnon, MP Cómonge ki goijjé, haré laf goijjé, Ruáinggar hontú laf gorí diyé, hontú faida goijjé, injiniyar tákere haré gunári goijjé, haré faida goijjé, íin hoódde no fúnon na bazi ól. Mojlisor súrat mazé zodi MP Cómong zodi palimenor zodi memboran tákilo, memboran goilló, tará buzíbo de tita miçá. Ehóno buzí faredde ki Ruáingga hoddúr hálot zargói de íin, yé tará buzí faredde. Kintu eçé añára tuáñra hodina 50 tiya, 100 tiya modot gorír, 50 tiya, 100 tiyar MP kinir, abas tulir, íin eçé WhatsApp or guruf mazé kuñre gaggúa, fán gaggúa dua. Ziín sóiyi báfe Arkanor zobinor mazé maa boinaindór fiçór uore át di faribó, Arkanor zobinot hát diya foribó, Arkanor zobinor mazé holomor matá loiyóre ham gorí faribó, íin óilde MP Cómong tará, injiniyar táker tará. Arkanor zobinor mazé murar bútore larái goróiya larái gorér, zan doiya zan der, kintu tarár fisali uggúa súan lagibó. Tarár fisali uggúa súan lagibó. Maroiya marok, larái goróiya larái gorók, háñçoiya háñçok, bol doiya bol douk, ham yían. Eçé WhatsApp or gurufot hoó de injiniyar tákere ki goijjé, haré faida goijjé, injiniyar táker taráttu maincór bóle hormuá kéti to gorí diya foribó. MP Cómong taráttu mula kéti to gorí diya foribó. Toi bóle MP Cómong tará bála óibo, injiniyar táker tará gom óibo. Ó bazi ókkol, e Ruáingga eddúr buzábuzi mazé elóm bicí de ótollai Ruáingga eddúr tolat fori zargói de. Ruáingar elóm beci, demak beci, síyasot beci. Kintu WhatsApp-or gurúfot. Oçé zan doiya zan der, maroiya marer, moroiya morer. Tarár fisali uggúa endilla Ruáingar bútottu sábba zuga diyóre súan uggúa fisóttu nái, súan íba ze honó uggúa Ruáinga age toiyar goró na. Arkanor faáror bútottu ítara murubbíre zanók. Yián endilla gorá forer, Arkan azad gorá forer. MP Cómong ók, injiniyar Taker ók. Eé? Injiniyar Taker ók, MP Cómong ók, faáror bútoror gunóre hoó foribó. E mari, doóintu mar, uttottú mar, Arkan azad gor. Modot hodún lagedde, modot ki lagedde, modot ki diya foredde. Endilla de, de, endilla manúic uggúa lage. Cúde eçé WhatsApp-or gurúfor mazé bazi ókkol. Ó Allah, Arkan azad ói zargói WhatsApp-or gurúfot, Arkan azad óite óite Loingga dong, Kuain dong, Fetur fara, dab Mannar fara fura diyé ói giyé búidongor hárit. Ar Mondur hárit din tuinno tuinno gorí felaiyé. Céc kal házar lak 3 lak Ruáinga asé dé únore kuar mari feli fella buli ar guzoror maincé. MP Cómong tará giyé dé zindigi mazé gorí nofailló. Mogor amolot, militerir amolot, Nasagar amolot, Lontingor amolot. Ehón odde ARSA Aliyokine dec lodde síra gorí óre, azazi lodde síra gorí. Tóile MP Cómonge ki goré, injiniyar Takere ki goré, yían fura koumottú buzá foribó. Agottú taráre maçá taná foredde. MP Cómongoré de, injiniyar Takeroré age maçá taná foredde, koumor muúntu aná foredde. Giyé dé zindigi mazé nofailló, ehóno zindigi mazé fara foribó tarár tin. Yián na hotá. Falimentor membor accíl bála hotá. Hás gorí óre mojlise súra mazé bout hotá hoór, kintu añára lombor eçe asé, añára nomatiwá. Toi cúkuriya mor bái, yián zar demak mazé zeddúr aibá aiyók. Kintu faáror bútore ham goródde bái, indor fúañti súani uggúa lagibó. Súani sára honódino dec azad gorí nofaribó. Zentú mariyó marok. Larái goróiya ókkole, zuddó goróiya ókkole, doóintu marok, uttottú marok, fugottú marok. Buzí faijjó né? Marat táa faribó, dec azad noóibo. Ítarar fúañti súani uggúa lagibó, lagibó. Súani sára honódino no yían uzu nosolibó. Súani sára buth yían uzu nosolibó. Súani sára Bormáttu Malaysia aní fare, súani sára Indonesia zai fare. Ze honó zaga mazé súani uggúa lage. Larái goróiya larái gorók, zan doiya zan douk, tarár fisali uggúa lagibó toó. Injiniyar Taker ók, MP Cómong ók, ham yían óile toi mane kamiyab ói zai faribó dé bazi ókkol, bái ókkol. Buzí faijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fallai nobuzódde bái indóre, MP Cómong loiyóre, injiniyar Taker loiyóre, hás gorí koumoré basaibálla cesta gorók. Assalamu alaikum.